qhia peb muab peb cov qhob mus hauv Visual One coj los phum rau hauv Broker KVB kom peb tawm thom tau yooj yim. Vim tias muaj coob tus nej tsis tau muaj Binance yom, nej tsis tau txawj siv Binance ces tawm thom nyuaj me ntsis na. Ces los kuv coj peb mus paub ua ke yom, nkag rau hauv koj lub Broker KVB kiag na, ces peb yuav coj peb cov qhob mus pais tso rau hauv. Thaum los txog hauv no lawm no ces pais rau saum tus hmuv daj daj saum no na, ces peb coj peb cov qhob mus pais tso no. Tab sis thaum kuv uas los thawj thawj zaug no ces kuv twb qhia daim khiv ntawd lawm yom, ces peb los thawj thawj zaug no ces nws muaj peb kab ntawv nyob ntawm no peb mus na. Tab sis kuv no ces kuv twb tso yog lej kab paus thib yuj tom Binance lawm ces nws nab taj txawv nej na. Tab sis thaum zoo li no lawm no ces peb thim rov qab na, yog tias koj twb mus ib zaug li no lawm os, hos tias koj los tshiab tshiab ces mus li no ces pais qhov no pais nws yeej muaj qhab tos na. Hos yog koj los lwm thib ob li kuv xwb no ces los hauv qab no na, saib hauv qab no sab xis ntawm li profile yom, peb taum rau, peb taum profile ces peb ib nyuag muab txav nce toj me na, ces peb los taum rau peb li npas xis los sis peb li lej kab paus yom. Ces ntawm no nws muaj plaub qhov chaw uas peb yuav tso na yom, ces qhov thib ib saum no yog tso peb cov qhob mus hauv Visual One na, ces kuv yuav coj peb pais tso rau qhov thib ib saum no na, vim tias khiv no kuv yuav qhia peb tso qhob mus yog Visual One yom. Ces thaum koj taum los rau qhov no ces koj toj pais tas zog xwb ne yom, xwb toj los sis tias toj pais qhov no xwb. Ces kab thib ib saum toj no yog laus kib ne yom, yog tsis tau koj li tsis muaj laus kib li no ces koj pais sau no hais tias nws yeej muaj a tab no mas li no lawm ces haj yam zoo. Kab thib ob yog laus yom, pab theb laus na. Ces kab thib peb yog qhov thib uas peb yuav mus tso peb cov qhob mus lawm yom, ces los peb taum mus rau kab thib peb hauv no. Kab thib peb hauv no yog lub thab nab kham thib uas koj yuav muab coj los tso ne yom, ces xav phob kuv no ces tso yog kab thib peb na, kab ntawv thib peb uas yog Visual One na. Ces dhau ntawd peb mam los rau kab thib plaub hauv qab yom, kab thib plaub hauv qab no yog peb tso qham qhob qham order peb phau npas xis na, ces seb koj phau npas xis koj tab nyob rau qhov twg yom, ces koj tso xav qham ntawd rau kab thib plaub na. Ces xav phob kuv no ces kuv tso yog xiav khuam yom. Ces los mus rau kab thib tsib hauv qab na, thaum peb tso kab thib plaub es xiav khuam na tag lawm no ces kab hauv qab zog yog peb lub npe ne yom. Ces xav phob kuv no ces nws kuj muaj a tab no mas nyob rau ntawm no thiab, yog koj li tsis tau muaj no ces koj sau koj lub npe ntawm koj phau npas xis rau kab hauv qab no thiab. Tag ntawd no ces los mus rau kab hauv qab thiab yom, kab hauv qab no ces yog Visual One ces thwj lawm na. Yog tias nws tsis tau nyob Visual One no ces yog koj tso koj li Visual One es koj mus sau Visual One tib yam nkaus thiab na, tab sis kuv li ces nws yeej muaj Visual One ntej thiab yom, ces kuj yuav no xwb. Ces los mus rau kab hauv qab no ces yog sau lej npas xis na, ces tom qab thaum koj sau koj tus mais lej npas xis tag lawm no ces mus rau kab hauv qab thiab. Ces kab hauv qab no yog peb tso peb li duab QR los yog hais tias peb tso peb cov qhob mus ntawm peb phau npas xis na, ces nab thib ib los laib yom. Ib yam li kuv tso daim duab saum no na, koj tso nab qhob mus saum no los laib, ho yog koj upload QR li kuv los laib na, ces xav phob kuv ces kuv yuav tso kuv li QR yom, ces peb taum rau daim QR. Yog hais tias nws phaj no ces nws upload kiag tau rau ntawm no na, ho tsis phaj ces nws kiv kiv tas li xwb yom. Ces thaum upload tau no ces peb saib qhob mus ib lwm yog zoo zoo thwj lawm lauj no ces peb toj pais kiag xwb na, peb taum puag saum ub qhov saum no toj pais kiag xwb yom, ces peb cov qhob mus raug xa kiag pais na. Ces tam sim no broker lawv tab tom tshawb fawb los sis tias kuaj saib xyuas peb cov qhob mus saib puas thwj toob yom. Yog tias txhua yam thwj toob no ces tom qab 30 nas this ces lawv hav hoo ces xam lej ces peb siv tawm thom laib lawm xwb na. Ces tam sim no peb yuav thim rov qab ib lwm mus yom, ces kuv mam rov qab coj peb los saib tom qab thaum hais tias nws xam lej es nws zoo cas yom, ces peb thim ib lwm pais peb mam rov qab nkag los na. Ok yom, tom qab 30 nas this lawm ces peb rov qab nkag los pais saib ne yom, rov qab nkag pais li qub xwb na. Taum profile ces taum ntawm peb li npas xis pais yom. Ces tam sim no peb twb pom tias kab thib ib los kuv kuj muaj tus mais lej ib li no lawm yom, ces qhia tau tias muaj ib tug lej kab paus nyob rau hauv lawm, lawv tias ib co qhob mus nyob rau hauv lawm. Kab thib plaub los kuv kuj muaj kuv cov qhob mus nyob rau tom Binance nyob rau hauv lawm ne yom, ces tshuav kab thib ob thiab kab thib peb. Ces yog koj muaj lwm lwm lub hnab kab paus koj xav coj los vas no kuj tau tib yam, coj qhob mus los tso ib yam xwb na. Ho yog koj tsis muaj no los tso li no xwb tau lawm yom. Peb feem ntau ntau peb yeej tso ob qho li kuv tso no xwb ces yeej muaj lawm, yeej tau lawm, siv laib tawm thom pom koj tib lawm na. Ces kuv kuj qhia rau peb hais txog kev phum npas xis rau broker KVB li no na.